Komemora loron FALINTIL ba tinan 50, Prezidente Repúblika husu governu atu tau matan ba eis-gerrilleiru sira ho família. Liuhusi diskursu ba serimónia aniversáriu FALINTIL ba dala 50 iha Tasi Tolu, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Estadu iha devér atu tau matan ba eis-gerrilleiru ka FALINTIL sira, hanesan asisténsia saúde ne'ebé adekuadu, uma ne'ebé dignu, no apoia hodi dezenvolve atividade ekonómika ba sira-nia família. Ramos Horta afirma, presiza duni Estadu tau matan ba eis-gerrilleiru sira, nu'udar rekoñesimentu ida ba sira-nia sakrifísiu durante tempu okupasaun. É também o dever do Estado manter um compromisso firme e permanente com os veteranos e antigos combatentes das FALINTIL, reconhecendo o seu sacrifício e contribuição para a independência nacional. Isso implica a garantia de acesso a serviços de saúde adequados, segurança social, habitação digna e apoio ao desenvolvimento de atividades económicas para eles e suas famílias. Esses compromissos sociais são parte integrante da nossa visão para um Timor-Leste inclusivo, onde quem serviu a pátria possa viver com dignidade e continuar a contribuir para o progresso do país. Xefe Estadu afirma, foin-sa'e sira presiza inspira husi asaun eis-gerrilleiru no FALINTIL sira, hodi luta ba dezenvolvimentu nasaun nian no garante seguransa iha rai-laran. Termino desejando a todos, às Forças Armadas, ao nosso povo, as maiores felicidades. Viva as FALINTIL-FDTL, viva Timor-Leste! Aniversáriu loron FALINTIL ba dala 50 iha tinan ne'e selebra iha Tasi Tolu, Dili, ho tema Estender a Paz ao Mundo, ka Habelar Dame ba Mundu. Agostinho da Costa, GMN.